Dibor kaham jotono no ani blog talo lamsogo tabo ang boro thangi tong nai tong de choisa ani blog no tabo jungbo trawo thangi tongo juta painai hini ani dol binima bin babu songbai jung tabo juta nai tongo juta pai hangke borok phone nainai hini sao bo phone kwtal nanai pu hingke jung tebo so phone nanani hinui phone dogano sokpai ka tabo ke bo phone nai tongo amo phone charger ka hinui bo nai tongkha ta tabo ke ani blog no choisa nai tong pai de tabo ke asuk time kurine bagi angti samal liya direct nok phai sima ti sasu ani dobe singan tuition thangmani tai ani mano nahamani bo angti samaya time kurine bagi tabo ke jung thangai tongo ani reno choisa nai tong da ani blog no tamo tabo ti phai ka ama nok ni mui gutung rok nai tong de comment khai sadi tamo tabo ke hor ungka ama mangni song tongo te asuk ani blog no koloke khemangalak time kore angke puri tongo oro na ani blog no ang muthak sinai bye bye.